Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Juragan, ini dia nih rombongannya dari tadi pagi kita tunggu-tunggu. Bang, jangan kutuk dari pasar minggu. Warna yang merah udah pasti matang. Bang, mata saya ngantuk nunggu sendiri rombongan nggak datang. Wah. Bang, kalau abang beli pepaya milihnya yang matang, yang tersisa biar pada kejemur. Kalau ayam rombongan nggak jadi datang, ini bisa-bisa Bang Randy dia nyemplung ke sumur. Bang Randy, tiap-tiap sih baru-baru terbanyak ini bareng kawannya. Bang Randy, kalau abang udah niat datang kemari, Bang, orang sini pengen tahu Bang Randy maksud dan tujuannya. Lah emang abang belum dibilangin? Ah, belum dibilangin, Bang. Bang Randy udah ngomong belum? Mesem aja Bang nanti. Bang, orang tua umpame keramat, kalau ngomong ya nyakitin hati. Ayo datang sama Bang Randy sama orang tuanya dengan segala hormat, mohon diterima dengan segala senang hati. Bang Randy, kagak salah ya Bang Randy. Nanam hari-hari tapi saya nggak ada lampunya. Nggak salah Bang Randy sama orang yang datang kemari, tapi saya perawan udah ada yang punya. Udah ada yang punya? Udah ada yang punya. Siapa yang punya? Bang Randy bagaimana? Terusin sampai pulang? Apa mau nyari janda warteg? Nggak mau Bang. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran Neng Melinda yang ada di dalam, kakak bakalan Bang Randy sama orang tua ini datang kemari. Oh, jadi Bang Randy kemarin lantaran Neng Melinda? Ya lantaran nenek-nenek, masa perawan? Ya Randy. Mentok, Bang. Oke, wow. Bang Randy, mending abang pergi ke Cikini daripada abang pergi ke Senayan. Mending Bang Randy sama rombongan angkat kaki dari sini daripada hajat abang yang sampai. Bang, bukannya Bang Randy nggak ngerti dibilangin, tapi ibarat baju kepalang basah masak nasi sampai jadi bubur. Biar katanya dia hari mati bakalan tanah setapak dia nggak bakalan mundur. Oh, jadi Bang Randy mau mundur? Bagaimana mau mundur, repot. Abang mau ngokosin? Kagak. Kita belum diongkosin. Sama dong. Bang Randy, ikan sapu-sapu mati ditusuk, dalam kuali kudu masaknya. Ini palang pintu nggak bakal izinin abang pada masuk, kecuali dulu persyaratannya. Jadi sebelum masuk kudu ada syaratnya, Bang. Nah, kudu ada syaratnya, Bang. Sebutin, Bang, syaratnya, Bang. Dengerin Bang Randy syaratnya nih. Iya. Doyan kepiting nggak? Doyan. Doyan. Oke, doyan. Bang Randy, kepiting mencapai kerang, kerangnya ngumpet lubang batu, pasang kuping daripada terang. Bang Randy, ada kayak dulu nih, jawabnya, satu persatu. Jadi sebelum masuk suruh ngerubuhin palang pintunya, Bang. Nah iya, Bang. Bang, yang kata palang pintu, palang kereta ini biasa geragotin. Kalau abang mau begitu sampai mana bakal dilayanin? Baik kalau begitu, Bang. Aneh pelet dulu, buka jurus palang pintunya, Bang. Baik, Bang, bentar nyari dulu. Bang, kalau lu tahu dalam Merawa, lu pasti tahu kali kemana. Bang, kalau lu tahu yang nama Jawa. Padro, iya. Nih, Bang, berarti jagoan Bang Randy. Sekarang gantian, ayo pengen lihat palang pintu abang. Santain Bang Randy. Setiap kampung ada macannya, ada salah tentu ada benarnya. Iya. Sebelum dijauh ketemu lawan yang jauh bumi, tetap langit. Bang, rame-rame makan nasi goreng campur mengkudu. Ayo tepuk tangan biar rame palang pintu kita mau di. Buat beli menjual di sumur batu, jangan lupa lah pesisir. Nih Bang, kenalin jagoan nomor 1 tapi awas jangan pada naksir. Bang, kalau udah. Dah, Udin. Apa? Anak perawan makan buat 5, ayo lah, buruan jangan lama-lama. Bang, bagaimana Bang? Jagoannya udah rubuh. Aduh, masih ada. Oh, masih ya. Masih dua. Bang, mana lagi jagoannya? Gue bang jagoannya. Jadi lu jagoannya? Iya. Gue gak takut lu, Boy. Apa yang takut sama lu? Bang, ini lu kenalin sama gue, Bang. Lama aja. Gue biasa tinggi. Jessica. Apa ini? Gue gak Jai keren. Bang, masalah. Masih Ika. Apa ini? Anjing gue minus pacok. Bang, di sini bongo, di sono bongo, bongo. Itu jangan rumah ini. Bang, di jago. Dia mana emang ada?